Ya, itu apa dek? Tong, tong, tong sis, sama tripod. Oh, buat bikin video aku. Jangan dilempar. Guys, ini buat bikin terus. Ini buat bikin video aku. Jangan lupa teman-teman. Oh, sis. Teman-teman. Ini tau sis. Ini tripod. Bilang. Itu mah gorila pot. Ini buat HP-nya. Buat teman-teman. Tarik. Raket, bukan raket. Ini buat sosis, buat selfie. Jangan tarik ya. Nah, ini pas sini. Kita putar. Kita putar. Yang ini yang kecil tuh. Semua ini potong ya. Buat kita selfie. Itu yang kita taruh. Nah, kita masukin ya. Ya. Kita harus buang. Tinggal pencet. Udah biarin. Salah. Salah woi. Nggak bisa ke pola aja dia. Bawah. Bawah. Satu, dua. Nah, ini pentingnya. Oh, itu. Udah nggak bisa. Dari kameranya guys. Aduh, kacau di bocah. Bisa nggak? Iya. Belum. Enggak. Bisa. Mana bunyi nggak? Ih, gitu. Sini. Pencet apa? Pencet apa Jedan? Satu. Ada nggak? Mana? Oh iya tuh bisa guys. Aku dek, aku bisa guys. Buruan. Iya. Aku bisa selfie dong. Iya. Bilang. Sini bilang. Ih. Buruan. Satu.